Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang simula ng ating malalamang kwento ni Min at ni Q. Dito lang yan sa Kidnap series. So by the way, highway ha. Doon sa mga nakatutok dito sa Pilipinas ay naka-VPN po ako, pero pwede niyo pong mapanood ang uncut uncut version nito. I apologize. Via Netflix. Via Netflix lang ha, pero ang gagamitin ko muna pansamantala ay ang ating cut version. Okay, kopya? Kopyang-kopya. Kaya tara, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 1 ng Kidnap series. In 3, 2, and 1, let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมMission Blackjack. Mission Blackjack. Wow! Wow! Na-twist yung ulo niya. Grabe ma-action ng unang segundo na, mga unang segundo nito ha. Oh. I guess matanda to. Yung heoอยากตายอะไรครับสว่างล้างน้ำใต้ท่อ Oh my gosh. The real stunt. ขอโทษครับพี่ I love it. ขอโทษครับเฮ้ยไม่เป็นไรมึงเป็นสแตนด์อินเว้ยไม่ต้องเล่นดีมากก็ได้แค่มึงมาเล่นแทนให้พระเอกเวนั่นก็บุญกูแล้วสวัสดีครับเฮ้ยพี่เร็วเกียวมาแล้วรีเซ็ตเว้ยมาเร็ว ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอไม่ต้องพูดแล้วทำได้ Parang ginawa lang siyang double.สวัสดีครับแม่กลับแล้วครับ กลับแล้วเหรอครับ กลับแล้วครับ แม่เก็บกับข้าวไว้ให้ด้วยนะ แม่ขอบคุณมากครับ ครับไม่เป็นไรครับเอาไปกินที่บ้านนะครับ ไม่ได้แม่ผมแย่เลยเนี่ย ครับไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับ ส แล้ว วัสดีครับ สวัสดีครับพี่มีของผมไหมอ่ะให้4 กล่องนะครับขอบคุณมากครับไม่ได้พี่ผมแย่แน่เลยขอบคุณมาก Grabe. โอ้ยพี่ขอไว้ขนาดนี้มึงไม่ให้เขาเราไปตั้งหน้าบ้านเลยวะโอ้พี่ผมต้องเก็บไว้กินมื้ออื่นด้วยไงอาทิตย์เนี้ยพี่ไม่มีคิวงานสตาร์ทให้ผมแล้วนะผมกับน้องเอาอะไรกินน่ะก็ถ้ามึงต้องใช้เงินเยอะขนาดเนี้ยมึงสนใจมารับจ็อบปืนจริงกับกูวะใจเย็นครับพี่ผมมารับแค่งานปืนปลอมผมเป็นสตาร์ทแบบนี้โอเคแล้วพี่ถ้าผมพลาดติดคุกมาใครจะดูแลเม่นแต่อันเนี้ยค่าตัวนี้ใช่ป่ะพี่แค่นี้เองเหรอพี่ Grabe naman kakuripot nito. งานเลยครับเอาวะงานอะไรครับพี่งานหนังนอกอ่ะเขากำลังหาสตันอยู่มีบทพูดด้วยค่าตัวก็หลายอยู่นะลายนี้เท่าไหร่พี่ก็ที่มึงถืออยู่ในมือมึงอ่ะ laki. คูณ 10 คูณ 10
10เลยเหรอพี่แต่บอกเป็นภาษาอังกฤษนะเนี่ยกูส่งรายละเอียดให้มึงในไลน์แล้วพรุ่งนี้ออดิชั่น But in มึงไป English มึงก็เล่นดีๆนะเว้ยอย่าไปเล่นแข็งเดี๋ยวเสียชื่อกูหมดโอเคครับพี่เดี๋ยวผมกลับไปอ่านเลยครับขอบคุณมากครับพี่ผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับ Si Men, kapatid วันนี้ญา niya. ติคนไข้สะดวกเข้ามาคุยเรื่องค่ารักษาไหมคะ Ano daw? วันนี้ญาติคนไข้ Patient's relative, are you available? สะดวก Okay. เข้ามาคุยเรื่องค่ารักษา From ไหม the คะ hospital. So, ano kaya ang mangyayari? Diba? Speaking from what we are looking right now, si Men, nagpapagaling. Yun yung sinasabi dito. So, let's go. Oh my gosh, ang ganda ng OBB ha. Oh, yun lang. Nagka-problema tayo. Ito yung mahirap kapag when you're doing the VPN. So tuloy tayo. Familiar. Wait lang. I'm going to struck out, not to struck out, no. I'm going to look at the characters din kasi may familiar faces na parang feeling ko ay nakita ko na noon. Oo, nakita ko na siya noon. So let's continue. Let's go. O yun na nga yung sinasabi ko kasi naka-VPN po talaga tayo. Oo. And the struggle is struggling talaga. Oo, ito na ba? Alam nyo, nasisira eh. Ang ganda ng ano eh. Legit. Ang hirap nito kasi naka-VPN tayo, no? So, ayan. So, ang ganda ng OST na naririnig natin, ang ganda din ng OBB na dinedeliver sa atin. So, let's continue the entirety. Oh, ang laki. 420. Oh. Ayun lang. ให้ฉันปรับเตียงอีกปะ ไม่เอาโอเคแล้ว แน่ใจนะ โอเค Pero 400, ang laki ng bill. Wait lang, nairita ako bigla. Magkano? 422,636. Ayun na lang. ให้ฉันปรับ 12K เตียง yung อีกปะ natira.
ไม่เอาโอเคหรอก แน่ใจนะ โอเค Pero buti naipon niya. อ้าวพี่แล้วเหรอ มาแล้ว หมอฝากบอกว่าการผ่าตัดเรียบร้อยดีแค่ให้เม่นพักผ่อนแล้วก็ทำตามที่เขียนไว้ในใบนี้ โอเค งั้นจีขอตัวกลับก่อนนะพี่อยากถึงบ้านดึกอะเดี๋ยวป้าบ่น โอเคครับจีนนี่ พี่มินจีนบอกแล้วไงว่าจีนไม่เอาเงินน่ะถ้าจะให้เงินจีนพาจีนไปเลี้ยงข้าวสักทีดีกว่านะ จีนรับไว้นะจีนมาดูไม่ได้พี่ตั้งหลายรอบแล้วอะถือว่าเป็นค่าน้ำมันกลับบ้านโอเคไหมเก็บไว้ ก็ได้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายกลับบ้านดี บ๊ายบายไปเจอกันที่บ้านนะเม่น ๆบายเดี๋ยวครับ Mhm. ไปแม่นกินข้าวกัน กล่องนี้ก่อนนะวันนี้ อันนี้เก็บไว้กินนะ พี่เมย์ไม่กินเหรอ ไม่เป็นไรแม่นกินเลย อ้าว โอ้ยแค่เปลี่ยนเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเองไม่เจ็บเลยสักนิดผ่าแล้วหายแล้วอีก2-3 วันก็กลับบ้านได้แล้วเลิกทำหน้าเป็นหมาหงอยสักที แน่ใจ เออ Naging puppy face bigla eh. และอีกอย่างม่นว่าครั้งหน้าเราไม่ต้องมาโรงพยาบาลนี้แล้วก็ได้ไม่รู้ว่ามันแพงเราไปโรงพยาบาลรัฐใช้บัตร30 บาทก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรเม่นพี่ไม่อยากให้เม่นรอคิวนานอะจำครั้งที่แล้วได้ปะรอคิวจนเม่นเกือบสุดอะเม่นคนเดียวพี่ดูแลได้ ไม่ใช่เด็กหรอกนะและอีกอย่างผนังหัวใจไม่หนาแค่นิดเดียวไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แค่นิดเดียว That's a แค่ heart. ไหนนะแค่นี้แน่ใจ เออ แล้วปะตัวขยับไม่ได้ใช่ไหมพี่ป้อนI love their treat. I love the way they treated each other. Kasi, alam nyo, ito yung ito yung dalawang eh. In real life, dalawang ito. Oo, kaya nakitan kagad ako dun sa dun sa way of treating each other, 'di ba? Kasi yun yung yun yung nature ng magkapatid 'di ba? Na nakikita natin from every other series. 'Di ba? Tapos ito nakikita natin dalawang 'di ba? Tuloy na tayo. Let's go. Hey, Emin. Naka-urgent feel. เรียกสวัสดีครับ ยังไงมึงบ้านมึงเมื่อไหร่จะขายได้ ยังเลยครับเสียแต่เฮียอะไรอีกมึงแม่งก็ดีแต่มีข้ออ้างแล้วเมื่อไหร่จะใช้หนี้กูเงินไม่ใช่น้อยนะเว้ย เสียครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผมหามาให้เสียได้แน่นอนครับเสียขอเวลาอีกนิดนึงนะเสียเฮ้ย Ano? เสียครับผมมีอยู่นิดนึงครับ หยุดก่อนเฮ้ย นี่ครับเสียมีแค่เนี้ยเหรอ แค่นี้เลยครับ ถ้างั้นกูถือว่าเงินเนี่ยมึงขัดดอกให้กูก่อนก็แล้วกัน Pero alam nyo, bawal yun Bawal yung sapilitan na ganun. Well, in my own opinion lang naman ha. Oo. Pero kawawa naman. Wala siyang natira para sa sarili niya talaga. Dahil lang doon sa payment ng sapilitan na yun. So,
stop I'm not the problem here you ฮัลโหลพี่เจมส์ ฮัลโหลไอ้มินมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย ถึงแล้วเนี่ยพี่แต่ไอ้ที่แคมป์อยู่ตรงไหนอะ มึงอยู่ชั้น 4นะมึงรีบขึ้นมาเลยเดี๋ยวกูรออยู่หน้าห้องแคส ชั้น 4ใช่ไหมพี่โอเคครับได้อุ้ย Oh. Oo, alam ko bumagal na naman. Ay nako. Sabi sa inyo ito yung struggle ng VPN eh. Pero okay lang yan. Sanay tayo dyan. Lovely writer nga, VPN ako eh. Tuloy tayo. Uy. Oh no. ขอโทษครับ Ay! Hala! Napuputol na! Oh no! Hoy! Nakrap top bigla! Wait lang! Yan ang mahirap sa ano eh. Ay nako, yan ang mahirap sa nagaganchilyo eh. Unti-unti ka nagiging crop top hanggang hubad. Oy, ang hirap nun ha. Hoy! Tingnan natin. คุณทำอะไรของคุณเนี่ยผมทำอะไรอ่ะรับชอบยังไงฮะพี่เจมส์งานปืนจริงที่ว่า Usapang ganchilyo to ah. ศพที่พวกเราเจอที่โกดังเป็นลูกน้อง พอจะช่วยทำเป็นลืมเรื่องนี้ไปได้ไหมคะ พี่เจมส์งานอะไรกันแน่วะปักพาตัว Oh! Magkakaalaman na! Okay. Magkakaalaman na. In fairness ha. Worth it yung part 1 sa end ko ha. Kahit nandun yung struggle ng VPN. Pero alam niyo yun guys, naku, mukhang mas malalang, hindi naman sa sinasabi kong napakalala na magiging sitwasyon. Mukhang, kasi kanina nung sinasabi niya na real gun, parang nauulinigan ko. Wow. Ang lalim, di ba? Parang napapansin ko na nga na parang, ay, naku po mukhang hindi na magiging maganda yung magiging next scenario niya eh. Kasi, on that note, nakikita rin natin yung, alam mo yun, nakikita natin yung mga possibilities kasi nito, especially doon sa mga expectations kasi natin. So, ayun. So, pasensya na guys sa win from this VPN moments kasi this is the real part of the reaction situation natin. So, by the way, Highway, ayun na nga. So, nakilala na natin si Men at saka si Min sa storyang ito. Ano kaya ang susunod? Dahil mukhang kidnapa na. Tara na, simulan na natin ang part number 2 in 3, 2, and 1. Let's play. เลอะหมดเลย คุณเฮ้ยคุณ Hala, คุณทำอะไรของคุณเนี่ยผมทำอะไรอ่ะเสื้อผมพังหมดแล้วคุณไม่เห็นหรอจะรับชอบยังไงฮะ yun lang. ก็คุณก็เดินไม่ดูทางเหมือนกันน้ำกี้คุณก็ก้มอยู่อ่ะเอ้าเฮ้ยนี่ไม่รับผิดชอบเหรอรับผิดชอบอะไรคุณก็เดินก้มคุณก็ไม่มองทางเหมือนกันกาแฟหกใส่เสื้อผมเจ้ากันได้ไหมล่ะเจ้าอะไรอ่ะเสื้อผมแพงนะคุณแล้วคุณจะให้ผมรับผิดชอบยังไงผมไม่มีเงินมาจ่ายคุณหรอก นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยเสื้อผมพังก็คือต้องพังดิฮะแบบนี้ก็ได้เหรอคุณนี่แม่งไม่มีเหตุผลเลยเนี่ยมันจะทำไมวะเฮ้ยอะไรของคุณมันจะทำไมวะอะไรใจเย็นครับใจเย็นเชิญด้านหน้าครับเชิญครับเดี๋ยวคุณเจออีกนะแล้วไงอ่ะลูกคุณหนูเชิญครับจะทำไมลูกคุณหนู Napaaway ka pa nga. พี่เจ Ay, มส์ naku, bata ka. เชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมมึงมาในสภาพนี้วะโบยังทันไหมพี่ทันอยู่แล้วมึงอ่านบทมาดีแล้วใช่ไหมเกือบได้ครับพี่ผมปริ้นมาขออ่านอีกสักรอบน่าจะจำได้แล้ว Yun lang. Basa din yung script mo. หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในโกดังร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมเพลิงไหม้เรียบร้อยแล้วพบเฮโรอีนอยู่ในโกดังเป็นจำนวนมากทางตำรวจคาดว่าเฮโรอีนเหล่านี้กำลังเตรียมพร้อมที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศนอกจากนั้นยังพบศพชายไม่ทราบชื่อจำนวน2 ศพโดยในวันนี้พลตำรวจตรีคชายืนยงวิสุทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดทำการขยายผลสืบทราบว่าเจ้าของโกดังคือนายปนัดปกเกตหรือปอนตอนนี้ทางตำรวจได้ควบคุมตัวนายปนัดปกเกตแล้วในฐานะผู้ต้องสงสัยและจะทำการสืบสวนเพื่อขยายผลต่อไปตอนนี้เราก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่เป็นเจ้าของโกดังไว้สอบสวนเพิ่มเติมท่านคิดว่ามีใครบงการอยู่เบื้องหลังไหมคะอันนี้ต้องสืบสวนเพิ่มเติมนะจะเร่งหาหลักฐานเพื่อที่จะหาผู้กระทำ I'm now wondering. Wait for a while. I'm now wondering, ano yung relation niya doon sa lalaking yun? Tatay ba niya or anik ano ba yung relasyon ni Q batay dito sa character ng MDL. So I'm testing it based on what I'm looking right now. So let's continue the story. So according dito tatay ni Q.เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยขังหน้าไหมพี่เจมส์งานปืนจริงที่พี่ว่าคืองานอะไรDon't tell me ฮะเป็นนักธุรกิจและที่ฉันมาในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะหาข้อตกลงเผื่อว่าเราจะสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้ผมไม่สนใจทำธุรกิจอะไรกับคุณทั้งนั้นและผมก็รู้ว่าศพที่พวกเราเจอที่โกดังเป็นลูกน้องคุณถ้าอย่างนั้นพอจะช่วยทำลืมเรื่องนี้ไปได้ไหมคะAno sabi? Wait now. ผมไม่สนใจทำธุรกิจอะไรกับคุณทั้งนั้นและผมก็รู้ว่าศพที่พวกเราเจอที่โกดังเป็นลูกน้องคุณถ้าอย่างนั้นพอจะช่วย Tapos anong pangalan niya? Si Yada. Wait lang. So yung mga katawan ay oh my gosh. Okay, let's continue. ถ้าอย่างนั้นพอจะ My ช่วย brain is ทำ now เรื่อง working. นี้ไปได้ไหมคะ Yan tayo eh. Kapalit ay pera sa lahat ng serbisyo eh. Would you accept it or not? Are you going to accept it or not? ผมขอดำเนินการตามหลักฐานที่มีอยู่จะดีกว่านะครับอะไรที่ถูกก็ว่าไปตามถูกส่วนอะไรที่ผิดก็ต้องรับโทษตามที่ควรจะเป็นThat's good. Hindi niya tinanggap. ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอให้ท่านรองประชาโชคดีนะคะ Anong term? Deputy Commander. Okay, continue. I'm writing it eh. Bango talaga nung พ่อนี่มันอะไรกันอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของคิวนะ มันจะไม่ใช่เรื่องของคิวได้ยังไงอะแห่เข้าบ้านกันมาขนาดเนี้ยพ่อไม่ทำงานนี้ได้ไหมอะพ่อจะตัวเองไปเสี่ยงทำไมอะไม่กลัวตายบ้างเหรอ แต่มันเป็นงานของพ่อ Ganun talaga. Ganun talaga, Q. Every job has its hard spots and soft spots. But most of the time, yung kinakaharap ni Katya is hard spot talaga. พี่เจมส์ชื่อร้านอาหารไม่ใช่หรอ เนี่ยแหล่งเงินกูเองเอาไปดิ Ano kaya ito? Wow. Chinese. Chinese ito. Menเอาดิ Mukhang ano ah.งงเลยมึง Ang lawak ng ano ha, yung secret, yung hideout.อะไรเนี่ยพี่เจมส์ Welcome to Hidden Dragon เว้ยเป็นไงงงเลยดีสัตว์ Yan yung lugar na gumagawa ng na kung saan may pera lagi dyan si James. Uy. Yung lalaking to ay kasama kanina ni Yada. So this is somehow เดี๋ยวมึงทำ familiar. ให้ลูก4รูป8ไปนะเว้ยเดี๋ยวมึงไหว้เขาเสร็จแล้วเราก็รีบหลีกออกมา สวัสดีครับพี่เสือ สวัสดีครับพี่เสือ มึงพาใครมา อ๋อ นี่ไอ้มินครับพี่ น้องชายแท้ๆของผมเอง แล้วมึงพามันมาทำไม โหพี่แต่งตัวหล่อเหมือนเดิมเลยนะครับ ดีใจที่ได้เจอพี่นะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันนะพี่ พี่เจมส์จะไม่เป็นไรแน่นะน่ามึงเข้ามาที่นี่เงียบๆอ่ะ มึงออกไปแบบไม่มีอย่างเงี้ยดีแล้ว Ano kayang balak ขอ nito? งที่มึงให้หา That's the real gun. Thank you พี่ชาย ขอบใจเว้ย พี่เจมส์ว่า งานอะไรกันแน่วะลักพาตัว Oh, ลักพาตัวใคร oh.
ไอ้คิวมันไปทำอะไรใครเขาไว้วะ Grabe, ทำไมต้องโดน ha? ลักพาตัวแบบนี้ด้วยอะพวกคนรวยแม่งก็อย่างเงี้ยไปขัดขาคนนู้นทีคนนี้ทีแต่มึงต้องคิดมากนะเว้ยเดี๋ยวจบงานไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันละ Mukhang magkakaroon na ng palagay ng loob, ah. Ano, Hane? Oo. Ano mga mare, ha? Mukhang may palagay na ba ng loob maya-maya? Abangan natin, ha? Ang ganda ng ano, ha? Ang ganda. Nadi-discover natin each character, eh. 'Di ba? Na yung isang character pala ang pinakatrabaho niya talaga aside sa pagiging senior ni Min, eh alam niyo na. Oh, kitang-kita naman natin. Kidnap yung trabaho niya. 'Di ba? And it is not easy. 'Di ba? Pero nakikita natin yung side ng ano talaga, yung mga nakikita na natin yung other side talaga ng story dito, eh. May nakikita na tayong ibang side dito, yung lalo na kay Suya. 'Di ba? Nakita na natin yung kay Suya na alam mo yon na lalo't boss niya si Yada. Masyadong masyadong on a desperate and not just on a desperate move but on a tough move also. 'Di ba? Parang ang tingin ko nga kay Suya is assistant. Alam niyo yon, yun yung tingin ko kanina, eh, nung nagkaroon ng entrance kanina or nung exit na sila dun sa frame. 'Di ba? So yun lang yung pinaka napansin ko din talaga. Pero eto nga tayo. Dahil malaking tanong, masasagot din sa malaking kasagutan. Ang tanong, ano kaya ang susunod na mangyayari? Ano kaya? 'Di ba? Paano kaya magaganap yung inaasahang kidnapan? Ako, tara na. Simulan na natin ang ating pagre-react sa part number 3 in 3, 2, and 1. Let's play.มันเนี่ยชื่อคิวสายก็บอกว่าเจอมันได้ง่ายๆเลยนะเว้ยแถวทองหล่อแล้วก็ตามห้างมันน่ะชอบอยู่คนเดียวเที่ยวคนเดียวแม่งก็เลยเป็นโอกาสดีของพวกเราเว้ยในการที่จะจับตัวมันมึงว่าไหมมินครับพี่จ้องอะไรเขาขนาดนั้นวะจะสิงอยู่แล้วได้ฟังกูพูดป่ะเนี่ยฟังอยู่พี่จะรอดไหมวะเนี่ยพี่เจมส์ว่าไอ้คิวมันไปทำอะไรใครเขาไว้วะทำไมต้องโดนลักพาตัวแบบนี้ด้วยกูก็ไม่รู้อ่ะแต่พวกคนรวยแม่งก็อย่างเงี้ยไปขัดขาคนนู้นทีคนนี้ทีแต่ไม่ต้องคิดมากนะเว้ยเดี๋ยวจบงานไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันละAy, ang daming kotse. Kanya paling isa doon. Okay. Sorry naman. Akala ko siya yung nagmamay-ari ng lahat ng yun, eh. Yes, angas.ว่าแปลกๆว่ะอะไรแปลกพี่แว่นอะทรงแว่นผมแปลกว่ะทั้งมึงทั้งแว่นเลยตอนเนี้ยถอดเถอะSinusundan nila, eh. Yun yung target nila, si Q.
Oo. Ang daming ano. Ano kaya? Mhm. Ang galing. Grabe yung titig mo kay ano, kay Q ha. Pero gusto niyang bilhin yun pero hindi niya magawa. 'Di ba? Isn't it because of his father? 'Di ba? Ewan ko ha. Pero hindi niya magawang bilhin yun. พี่ไปไหนมาเนี่ย อ้าว ไม่ได้ส่งเสร็จแค่กูไปซื้อไอติมเหรอ Yun lang. มึงไปอะไรวะ คือ ผมไม่อยากทำแล้วอ่ะ เอ้า เมนกูเข้าใจนะเว้ยว่ามันยากอ่ะ แต่ถ้ามึงคิดจะชิ่งตอนนี้เนี่ย กูก็เข้าใจแต่เอาจริงๆกูว่ามึงไม่ได้มีทางเลือกขนาดนั้นวะ It's either you quit on that job or you want to do that job. Kasi ganun yun eh. Ganun yun kapag takot ang pinag-uusapan dito eh. So,สนุกมากไหมพี่ มึงจะเครียดทำไมวะ เล่นปะ wow. Inom na inom. Inom na inom.พี่มันขยับตัวแล้วไอ้พี่อ่ะเขาก็คนนะขยับตัวเรื่องปกติปะไม่ใช่ผมหมายถึงว่าไหนเอามาดูดิ Ano ka ba, James? Huwag kang babagal-bagal. พี่ผมตามไปก่อนนะ เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยอย่าให้ใครเห็นนะเว้ย พี่คุณหล่อคนสวยสนใจซื้อดอกไม้ไหมครับ น้องขายดอกอะไรเหรอครับ พ่อน้องบังคับมาปะเนี่ยทำไมพ่อของน้องปล่อยให้น้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยทำไมไม่สนใจน้อง Uy, เลย tapos nandun pala yung tatay sa paligid, no? Sabi na eh. Bumili ka! Bumili ka! เดี๋ยวงั้น เดี๋ยว Nandun lang yung tatay. Na, oh, พี่เจอดอกไม้เป็นแผงให้คนในร้านไหมเผื่อจะมีเพื่อนกับเขาบ้าง
Ang dami nun ah. Ala, sige. Sorry. Tapos mamaya mabugbog ka pa dyan, sige. Kaya, saan? Ah,พี่นี่แหละครับ alam mo, ang bait niya pag lasing ah. Hindi siya mukhang aroganteng ewan.พี่ Ay. Oh, no. B, lasing yan, B. Ang sama pala nitong tumingin pag lasing.ขอโทษครับมึงอยากได้ดอกไม้เหมือนกันเหรอวะ Oh, shoot! มัวทำเหี้ยอยู่วะ มาช่วยกูก่อนนะเหี้ยไม่หนักชิบหาย Tanga, kinidnap na talaga. Oh, no! มึงเห็นหน้ามึงแล้วมึงต้องจำหน้ามึงได้อยู่น้ำเว้ย ใช่แล้วสัญญาไหมว่าจะทำตัวดีๆอะฮัลโหลพี่เจมส์ ไอ้มินเปลี่ยนแผนว่ะ ฮะ คนจ้างบอกว่าให้ยิงมันทิ้งตอนนี้เลยอะ อะไรมึงอ่ะไอ้เก่งด้วย Oh, no. Ito na. Grabe, ha? Oo, masyadong ang buhay ay nagiging delikado tuloy na sasabi ko. Masyadong ang buhay ay nagiging delikado na sa mga sitwasyong ito na nasasaksihan nga natin. At alam naman natin na alam nyo honestly, part number 3, wala akong nasulat na konti. Ito yung part number 3 ha. Pakita ko sa inyo. This is part 1. This is part 1. This is part 2. This is part 3. Wala akong naisulat sa part 3 because of the enjoyment that I feel. Na-enjoy ko yung feeling eh. Diba? Dito sa serye ng kidnaps. Pero kidnaps tuloy na sabi ko. Pero by the way, Highway, ngayon nga na-kidnap na ng tuluyan itong bata natin to. Eh, ano pa kaya ang mga dapat nating asahan? No? Particularly, dun sa mga, kasi this is the beginning eh. Itong part number 4 is based sa official trailer na napanood ko. Mukhang itong episode number 1 na nakikita natin is now particularly the beginning of their story. Diba? Dito sa kidnap story na ito. By the way, Highway, nakita rin natin kanina yung ano pa nga ba yung mga nakita natin kanina? Oo, yung lasing moments. Diyos ko, ang lakas pala niyang uminom. Ngayon, alam na natin. Kaya tara, simulan na natin ang ating pagre-react sa part number 4. Ano pa bang hinihintay? Madali ha? Galing. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. Here we go. Ay ko! Ay! Nakidnap na ng tuluyan tong bata natin. เดี๋ยวก็ไปเคลียร์เงินกับคนจ้างก่อน ระหว่างนี้เนี่ยมึงก็ฟ้องมันดีๆแล้วกัน Ay ko! Ay ko! Ay! อ่ะเผื่อมึงต้องใช้ Ay!
That's a real gun. Totoong baril yung hawak. Diba? Kasi yung kanina doon sa part number 1, hindi totoong baril yun. Itong sa part number 4, kasi extra siya doon eh, 'di ba? Doon sa stuntman kasi siya doon. Pero ito, this is the real stunt of the story. We're going to witness. Hoy! Ay, shoot! Pumuga! Ay, inang. Oh, no! กูเห็นหน้ามึงแล้วมึงไม่ต้องหลบจำหน้ามึงได้ปล่อยกูปล่อยกูมึงแจ้งตำรวจปล่อยกูปล่อยกูจับกูมาทำไมวะปล่อยกูปล่อย Ang galing niya, ha? Nakaikot pa siya ng lagay na yun. Oo, ano? อยู่นิ่งๆถ้าไม่อยากตายอ่ะ Early, naku, morning na. หิวข้าวเว้ยมึงไม่หิวข้าวบ้างเหรอวะทั้งคืนนะเว้ยน้ำก็ได้หิวน้ำเว้ยคนเมามันดีไฮเดรตนะมึงหิวเว้ยโอ้ยหิวน้ำเว้ย Bigyan mo na. โอ๊ยรำคาญเว้ย เป็นลูกคนหนูอยู่เงียบๆไม่เป็นหรือไงวะ ฮะ ถ้าให้แล้วสัญญาไหมว่าจะทำตัวดีๆอ่ะ Maangas itong nakikita natin eh. Kasi maangas yung karakter niya dito ngayon dahil sa pagiging kidnapper niya, at maangas din ito simula part number 2. นี่มึงจะไปต้องใช้เงินเหรอวะ เขาให้มึงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกูให้มึง2 เท่าเลย โอ้ เครื่องปล่อยตอนนี้นะ เดี๋ยวกูพาไปกดเงินตอนนี้เลย กูรู้นะว่ามึงไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนอ่ะ มึงแค่จำเป็นต้องทำใช่ไหมล่ะ เครื่องปล่อยอยู่ตอนเนี้ย Patay. มันยังทันนะเว้ย กูจะไม่เอาเรื่องอะไรมึงเลย มึงเชื่อกูดิ จะเอาอีกไหม Q, what are you doing? Q. No, please, มีอะไรนะมึง please. ลูกคนหนู เม็ดเยอะขนาดเนี้ย หลังไม่ต้องแดก ฮัลโหลพี่เจมส์ได้เงินยัง ไอ้มินเปลี่ยนแผนว่ะ ฮะ คนจ้างบอกว่าให้ยิงมันทิ้งตอนนี้เลยอะ No! Walang yaka, James. เขาบอกว่าจะให้เพิ่มเป็น2 เท่าอ่ะ แต่ No. มึงต้องยิงให้คิวทิ้งตอนนี้เลยอะ No! OM. Oy, James, mali yun ha. แล้วเมื่อไหร่จะใช้หนี้กู เงินไม่ใช่น้อยนะเว้ย No. ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงอย่ายิงด้วยปล่อยกูปล่อย No! ช่วยด้วย Pataas, please. อย่าปล่อยมีคน
หัวหน้าไว้จ้าช่วยด้วยหัวหน้าไว้ช่วยด้วยใจเย็นปล่อยลูกจ้า อ้าว เรียบร้อยแล้วพี่ บอกคนจ้างโอนเงินมาได้เลย Buhay pa siya! Buhay pa siya! Grabe. Buhay pa siya, mga kaibigan. Buhay na buhay pa. มีใครบางคนอย่างนั้นเหมือนกัน หลังนี้แหละเดี๋ยวดิ้นดิอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะแต่ว่าไว้ใจกูได้กูไม่ทำอะไรมึงหรอกห้องน้ำอยู่นี่ส่วนนี้ตู้เสื้อผ้าแล้วนี่มึงจะจับกูยี่ถึงเมื่อไหร่เนี่ยจนกว่ากูจะเคลียร์คนที่เขาจ้างกูได้ปล่อยกูเปิดประตูดิวะน้องกูกำลังจะกลับมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้ไปไหนไงเดี๋ยวเฮ้ยเจ็บด้วยเจ็บเสียดกลับมาแล้วจ้า ทำไมนะครับ ไม่เสียนั้น ได้หล่อผีน่ารักทรงลูกคุณแบบเนี้ยสเปคพี่แน่นอน แล้วที่น้องบอกว่ากูคือสเปคเนี่ยยังไง ก็ Biglang alam nyo, from hard to soft yung mga situation na masasaksihan natin, ha? Oy. EP2 pa lang. EP2 pa lang. Ang lupit ng episode na to. Grabehan. Ang galing. Oo. Alam niyo yung bawat taba ko dun sa pagputok ng baril. Yung itinututok talaga yung baril, yung parang gano'n, sabi ko, naku, wag. Deep inside talaga yun yung sinasabi ko, wag. Pero hindi, episode 1 pa lang to eh. Pangmalakasan ng EP1 eh. Oo, pero abangan natin no, yung magiging episode number 2 nito dahil yun nga, katulad ng sinabi ko nga kanina, from hard to soft, mula sa pagmamatigas hanggang sa paglambot, ano kaya yung mga mangyayaring yun yung aabangan natin. Oo, at syempre guys, kung gusto nyo nga akong tutukan itong full reaction, full video, full uncut nito, full na uncut pa, Netflix lang. And then kung gusto niyo naman yung ganitong YouTube, VPN is always in the key. Okay? So yun na nga mga kaibigan, grabe itong episode na ito. Nakikilala na natin unti-unti yung mga karakter eh. Yung mga karakter, especially itong kay excuse me. Especially itong si Men, ayun, yung magkapatid. Oh, and also nakikita nga rin natin yung iba pang mga characters dito na dapat pa nating abangan. Oo, exciting yung mga ganap nila per character eh. Pero yun nga no. Akala talaga natin nakaputok na. Ito lang yan ha, nakaputok na yung barel. Pero hindi inasinta mismo kay Q dahil sa awa. Awa ba talaga yun eh? Parang ano ata. Dahil ano eh, parang syempre ayaw niyang may mamatay under his hand talaga eh. So wala lang, yun yung na-observe ko. Ayaw niyang may mamatay under his hand. 'Di ba? Kaya ganun lang talaga yung kagustuhan niya. And ito na nga tayo mga kaibigan, ano? At yan ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa unang episode natin sa... Saan nga ba to? Nakalimutan ni Nate. Sa Kidnap series. Para sa tuloy-tuloy na reaksyon, manatiling nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel para sa live and premiere na reaction at syempre sa NS Live at NS Podcast. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po
si Nathaniel Subida. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. At kayo ay nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe and bye!